Baterainya sudah melembung. Seri berapa ini? Ini sih ya guys caranya kalau untuk order baterai untuk mengganti baterai Huawei KII L22 ini. Di belakang sini paling atas ini model HB39648 IBC seperti itu. Coba kita cek di marketplace apakah ada seri itu. Sebelumnya kita amankan dulu baut-bautnya, jangan sampai mereka lari. Sepertinya ini coba kita buka saja. HB39648 IBC. Nah, betul seperti ini ya. Kalau mau ganti ini harganya 85 original. Tapi kebiasaannya original itu ya original, tidak seperti bawaan pabrik. Ada original, ada double power, terserah nanti konsumen mau, pemakainya mau pilih yang mana. Kalau saya pribadi menyarankan yang double power, double kekuatan, dan tentunya lebih awet. Baik, untuk video kali ini berhubung saya belum punya baterainya, jadi cuma membongkar dulu ya. Kita lanjutkan bongkar baterainya, nanggung kurang sedikit. Sekarang bongkar dulu, besok cari baterainya di sekitaran sini ada apa tidak. Kalau ada ya cepat jadi, kalau nggak ada ya terpaksa nunggu online, nunggu 2-3 hari. Harganya bermacam-macam, tergantung tokonya, tergantung ongkirnya, dan tergantung garansi dari tukangnya. Jadi tidak bisa buat patokan di sini kok murah, di situ mahal, tidak bisa seperti itu. Yang pasti antara teknisi dan konsumen ada konfirmasi harganya segini, mau apa tidak. Kalau dirasa tidak cocok atau kemahalan ya cukup bilang tidak cocok, tidak usah dengan alasan yang macam-macam, apalagi yang menyakitkan. Oke, seperti itu ya. Nah, ini baterainya sudah melambung sekali. Ini kalau di tes kira-kira 3 bulan ini, jangan sampai 9 bulan, nanti bisa mendorong LCD keluar terlalu besar.
Oke, terima kasih untuk video kali ini. Terima kasih yang sudah menonton. Tetap dukung terus channel ini biar bisa bangkit terus dan seterusnya. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum.